Илтабан ауылы мәдәният йортында үткән хәйрия концертына ҡаланың реабилитация үҙәгенә йөрүсе балалар, физик мөмкинлектәре сикләнгән балаларҙың әсәләрен берләштергән изгелек бүләк ит ойошмаһы ағзалары, Илтабан ауылы һәүәҫкәрҙәре, Ҡунаҡбай урта мәктәбе уҡыусылары ҡатнаштылар. Был хаҡта тулыраҡ беҙҙең киләһе яҙмала. Илтабан ауылында 4 ғаилә физик мөмкинлектәре сикләнгән балалар тәрбиәләнә. Уларға матди ярҙам күрһәтеү маҡсатында ойошторолған хәйрия концертына уллар, балалар, йәштәр килде. Беҙ ул концертты ауырған балаларға эшләйбеҙ. Уларға уңыш теләйбеҙ. Шул теләктәр, ярҙам, уңыш теләйбеҙ. Йыйылған аҡсаларҙы аларға ярҙам итеп ғаиләләргә таратабыҙ. 2 йыл элек реабилитация үҙәгендә ойошторолған изгелек бүләк ойошмаһы әсәйҙәре үҙҙәренең балалары менән райондың һәр ауылына сығып хәйрия концерттары бирә. Был юлы улар Илтабан ауылында концертта ҡатнаштылар. Үҙ проблемаларына бикләнеп төшөнкөлөккә бирелмәйбеҙ тиҙәр улар. Беҙгә был бик файҙалы булып, файҙалы күренеш дә. Потому что беҙҙең балаларыбыҙ менән беҙ төрлө ерҙәргә бик йөрөй алмайбыҙ. Шуның өсөн мына ошондай төрҙә сараларҙа ҡатнашу беҙҙең өсөн бик яҡшы, әһәмиәтле күренеш булып сыға. Илтабан ауылы һәүәҫкәрҙәре ҡала реабилитация үҙәгенә йөрөгән балаларҙың шиғырҙары, бейеүҙәре, йырҙары бер кемде лә битараф ҡалдырманы. Звук ҡуйыусы булып, звукооператор булып торһам да, үҙем йырлаһам да, күҙ йәштәремде тыя алманым. Сөнки ҡайғырып иламаным инде, ҡыуанып иланым. Сөнки арабыҙҙа шундай ҡояш балалары булғанға, уларҙың һәләттәре беренсе тапҡыр күрҙем бит инде. Алла бирһә, киләсәктә лә концерттар, ошондай концерттар ойошторорға тигән хыялым да инде. Хәйрия концерты тамашаға килеүселәрҙең күмәк бейеүе флешмоб менән тамамланды. Хөрмәтле учалылар, Учалы ТВ каналының 25 йыллык юбилейына арналған яғалар конкурсы ҡатнашыусылар һаны арта барыуын иҫәпкә алып, 20 майға тиклем оҙайтылды. Конкурста ҡатнашыусылар менән һеҙ мәғлүмәтле стендта таныша алаһығыҙ. Ул эфирда көн һайын иртәнге 6-нан 7-гә тиклем һәм киске 17 сәғәттән 19 сәғәткә тиклем бара. Шуның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам, һеҙҙең барығыҙға ла уңышлы эш аҙнаһы теләп, киләһе дүшәмбегә тиклем хушлашам. Һау сәләмәт булығыҙ.